Investigashon a demostrá ku e tasa di desempleo a sigui baha. Aktualmente nos ta na un 4.0% den komparashon ku 4.3% na 2022. I vooral tambe e tasa di empleo a sigui subi. E ta awor na un 60.2% den komparashon ku 58.1% na 2022. I e tasa di inaktividat a baha un poko, awor ta na 37.2% den komparashon ku 39.3% na 2022. Esaki ta demostrá, bèrdat, ku ekonomia di Aruba ta bezig ta drai, tambe drai mas mihó den komparashon ku sowieso e periodo di COVID. Si bo ta kòrda, bèrdat, durante COVID tabatin hopi problema ku riba e merkado laboral dor di e siere di Aruba i enzovoort. Pero despues di esei e merkado laboral a mehorá, a sigui desaroyá den un forma positivo i esaki bo ta wak tambe den e resultadonan di enkuesta 2023. Aktualmente, òf na fin di 2023, ta tin un total di 54.523 persona empleá, un 2.248 persona ku ta desempleá i un 33.761 persona ku ta inaktivo riba nos merkado laboral. E personanan ku ta desempleá, e motibu prinsipal ta ku resien nan a kuminsá buska trabou. Ke men hopi biaha ta e persona mas yòn, nan a kaba di skol i ainda ta buskando trabou i nan a kuminsá hasi esei. I tambe un motibu interesante ta ku nan no ta tin e diploma nesesario òf no tin trabou riba merkado laboral. I kisas esaki tambe ta di aber ku e diplomanan ku nan tin kisas no ta fit ku lokual ku tin riba merkado òf kisas nan ta mas mihó eduká ku lokual ku e merkado ta buskando. Esunnan inaktivo, di otro banda, e gran mayoria, un 50%, ta esnan ku ta penshoná. Manera m'a indiká, nos a enkuestá tur hende manera eigenlijk e definishon internashonal ta indiká, ku nos a enkuestá tur hende 5 aña bai ariba. Ke men tur persona na Aruba ku ta 5 aña bai ariba ta eigenlijk posiblemente riba e merkado laboral. E nan ta aktivo òf inaktivo. I esunnan ku ta inaktivo ta mas tantu esunnan ku ta penshoná, 65 aña bai ariba. I un parti tambe di esunnan ku ta inaktivo ta esunnan ku ta ama di kas. E señoranan, bèrdat, ku ta keda na kas pa wak pa e hogar. I esei ta e rason prinsipal pakiko e personanan awor aktualmente ainda ta inaktivo. Lokual ku ta, manera m'a bisa, ta ku, bèrdat, e personanan ku ta inaktivo mas tantu ta hende muhé. Nan ta ongeveer un 35 aña, esunnan ku ta empleá ta ongeveer 45 aña, esunnan ku, sorry, dispensá, esunnan inaktivo ta 65 aña, esunnan ku ta desempleá ta 35 aña, esun mas yòn. Pero riba nos merkado laboral nos ta wak, bèrdat, tin diferente desaroyo i p'esei mes nos ke kontinuá investigashon aki tur aña. Nos ta pensando di hasi atrobe pa fin di aña 2024 i ora nos ta spera, bèrdat, tur hende ta kooperá tambe ku e enkuesta aki pasobra atrobe ta duna un bon bista di kon nos merkado laboral ta kambiando, desaroyando, sigur den e área aki ku awor, bèrdat, tin hopi nesesidat di hendenan pa traha. Nos ke sigui wak kon esaki ta desaroyá su mes, sowieso den e partinan ku ta inaktivo, esunnan ku ta desempleá, si, bèrdat, pa fin di aña aki ora nan ta bai mas den esunnan ku ta empleá, ku e tasa di partisipashon tambe ta krese.